Kitabu ni Wakorintho wa kwanza 11:3-4. Wakorintho wa kwanza 3, yani 11:3-4. Ili tuanze mahubiri. Yes. Pastor, nsome Kiswahili kusige Kiswahili. Soma kiliora nyale. The Bible says, what does it say? But I want you to know that the head of every man is Christ. The head of every man is Christ. The head of every woman is man. Na kera omotuo mokungu no mosaja. Yandara. And the head of Christ is God. No motuo Kristo Nyasaye. Namba ikobugatia? Namba isano yagoteba. Namba 4. Namba 4. Every man praying or prophesying, mosacho onde bwensi ogosaba gose okobana, having head covered, honors his head. Bwerusi ya masikani. Kedina soma keri tangane yo korusi kobia igaba kanaranga okarato sasima chikobia yo chikorusiwa. Ingana togo kwana agari otebanga obobui igoro ase amakweli. Obobui igoro ase amakweli. Lakini nenda asengencho omongino yare miaka 93 no momuro yo monene igakuru kwa Samson. Samson agaita babisa baye abagaka bo muchori abakari gya Gisemi. Samson agaita babisa baye abagaka bo muchori abakari gya Gisemi. Ebakamotebye dalirage no motebye jena gotebye Gisemi chokorwana. Ebakaminyoka abande bagoteba Igango dora morora. Evako minyoka abande bagoteba. Adati mora moida. Igango dora morora. Chumonto isire kusokoro no yoma abande mukeroji. Haya. Ogotera okwekero twache moisonde gato kagotera. Samson nenyorete buna isa igwete buya. Nande tiato moterero okonde. After all na tugokwanera. Era rusiba era ritangani. Enigarengene akerenganya nyasa o motonge agatugutwa ojense yebibe enotura monene tagokoiwa enotura monene tagokoiwa enokura monene tagokoiwa enotame koringia makweli akimoiwete sokora gocha. Engakangari bangiro kense anse mbate vya mangana. Engakangari bangiro kense anse mbate vya mangana. Mbate vya mangana ogotoreka. Mbate vya mangana ogotoreka kwa monene iwa injo. Njo Mono encho njo bwanga bebe ao Moise mgoro chinga twaikire miaka erie mia wono gotetigara rero mwaya serimo kojetere ni riugiria rero. Kitabu ambacho tutasoma ni kitabu cha Isaya 25 na fungu lake mafungo mawili la 8 na 9. Kaona moja kwa kapoginchi lagete kwa iwamana goteba. He will swallow and the Lord will wipe away tears from off all faces. No monene na tinye am ekiagera omonene nere otebire. Kianda. And it shall be said is our God. Naama oyonere nyasao ito.
we have waited for him. We will be glad and rejoice in his salvation. Adamu na kifo hiki kilianzishwa na yule adui wa Mungu ambaye ni Shetani. Na ndio sababu akafanya njia mbadala. Na njia mbadala aliyoifanya kikawa kiambatanishi pamoja na Mungu. Kwa utumwani wakaanza kufa, wakaogopa. Mtumishi wa Mungu na Mungu mwenyewe wafariji akawaambia kwamba licha ya yale ambao mnayaona sasa, kifo hakita kuwepo tena. Omanyagotebanga ere namere amakweli asobobwi. Abana banyasai gento kendi gyonsi kwamerire ngeri koirana ogatatigario kokore ngenchogete omotienyo gokoro kwesagati nariye bigani byare gokoro mono nariye birero byarenge nariye abana bare gokwaniwa nebiganira iminde omo bakagenda ebigani ebiga ekero bagenda ebiganiga na family eria chinguru chabe cyarenge chinke ngaini abakamanyanga abante kero bagochamba chiotoengera omongina kayabwata buya bone enyama ekamanya gocha na ndigare ngo muworu bwetauro ekeu kego chigocha akarigirerio omongino onda kamatenga na igure nga omotu osoire kongatia taninga no omotu ore komwatia tigangende isika mbe ngake akagenda isiko agaunchukanana gesona rogoro keraunchukanana gesona rogoro akarigie ndwani ere namere amakweli bwi igonge gento kwamerire kigia ime igogi akorre gento ki giachire na kie chinga kie chiga chioko umata nigo chiri chinga kichinke bwango amakweli yamanya goteba iga ekebunge kiekyo atenga nati nyia mariga korwasa maiso bonto once nati nyekeraririga korwasa maiso abo makweri takobaroro nonya no kwe umya dero iga amate yokemwa nare korera nechi amate chinde yamanya goteba iga nati nyamariga korwasa masio abo once abantu mbare bakwere irukorumagega mbatinyi wa mariga abantu bakorera bono mune amate yokemwa naro netinyi ugento ki amariga na bararere ankyo na barumba tinyi wegento ki amariga amangana maya muno kubona tebetana gokwana Munu kira kuona ne. Guess why? Kiamba chete. Bono nimbwate mangana make ngokwana sa mangana chaga iga no mongina baroka first lady, the queen of my house. Karutu agamba ga iga no mocho korote ba mangana ayo. Iga teba nga lakini Paris yoyo ningo. Paris was a mother to all daughters-in-law. Ingomong ina Paris igaringe nyina bwabakaba murabaye bonzi. Manyeta abakungu bande igoba koba nyina abayiseke babo. Abakungu abange igoba koba nyina abayiseke babo. Na kigeko gerekero aba muraba nyomire okonyora abanyina abayiga bakunyinyera bakaba mura. Baba rame kono meseke na barabuo ekero bakora igo mba kunyura ngamba iborete na abaiseke baomba karasi bakorete gentoki bakare igo ninki to kwera kurwa seringa neriga tigatwegerenga abangina mogo chanda bakaba mura abangina egenda nerie bakaba mura abangina
cha bakabamura ekiagara bunoko bancha lirorio nori ekiabo lakini musiarere menyari tigango tebiga bakungu ntegerera oisa gosia mukamo muremenyari naye komanyete chinguru nko keachire tigango te yonto kyo cha okobera mukamo mura igago kouro mu muro yopi onye mukaete nko bangainande gachimo bori dalira ngoyo ko nga dalira nara iko tuliko soma buku Delila alimdanganya Samsoni, shujaa akamfunga na kamba, mwishowe akamnyoa na wembe, akawaita. Haya, tiga tutigere igo. Igwa, tiganda abegeri bakungu. Onye gotegete kuri ebintu byeri murari yao, anchamo kamo mura, toko munyenyera. Toko mokwana bobe nere no moreu buna na moreu na inu bakaba mura abande mbara munge bisero byetwere tugoro biko bambokarera kero bigure mbura ya ture okonyoro bino kerete nyoko byara kama denga gentoki kwekere kanyao kosa no mokungo letira buna na nchenda yatire akai kai wamanya kogera nyoko byaro oso akorera gwaka maiga omanya goteba iga ombeo na ayo ibore ise kombisagane igago sesenia baria bangani igago sesenia igago kora gentoki igago kora lakini naye nyino mwana okuoma nanga mukamo mura wakora ire bobe ayena kiwa korete nyoko byara ogwaka na nenseya igoro gwaka na gakora tigentuki ngokayo igo manyama ngana iyo. Life is unpredictable. Obogi moboiga mboriko manyere ibo kogenda gochia egento kerekia ebeka senyasai menya senyasai moita banyasai kebungo nkere ndegete gosoma kere gabuo o morandia isano nemo orocherererwa gatatu nkwana mangana abere gochia saba na baiga ba okemwa 6:3 abo konkora atebere ngakore kanisa kwarende simi yao na magoro korende gake moro chetaritini tule tola nyora mosomione onde bwense onyorire omorandia 6:3 teba bono onyo monto iboire abana rigane erimo naenda abe moya singa kie miaka emenge nonya amatuko obogima bwaye abaire amange nonya amatuko y'obogima bwaye abaire amange korende tego getie ase ebintu ebiya byobogima bwa obwo korende tego getie ase obogima obwo na tinde getwe ase amasikani nabo igo tinde kiri na masikani niga ngoteba nga omwana okwerete enda yangina nigare buya kuba omonto yo niga ngoteba nga omwana okwerete enda yangina ngakiare igare buya kubwa monto yo igwa ege konere arona aswa konyore nseye omosacha no mokungu bayibora abana 10 abana abo bare rubuyamba yeti banyora chinguru buno mugusiago te boreri bwa abana mbabora abae abana bare rubuya bakina buya batwara chinibo abana 10 basinyukorera abayibori babere mokonya gutweta koreri gaiga n'ekigari kinene n'ebibungu obwate ko bokoiga konyoko n'orosiriri mamenyete igo nari mokeroje mbatebye ayanga gikwakorete igwa minto inyigwa
mokungu ondega, mosacho ondega, obwate ngina, obwate ise, ore moyo, morere. Ekiagerenga kingo ikere, ora moganie, akobore. Na agosoroire, morere. Naenda abasa abakungumbara abachaine abateranga yentoki mokungo yo oiborete ebisagane byoka tigango tebi abakungu mu bwato bokungu obonene bwokorengereri obonene sana nobo mokungu onyetoraba akana obagasagane obakanyaruka obo moiseke obo mokungu obo mongina na musacha tako musacha onyetoraba omwana abo moisia abo momura abo musacha abo mogaka nkimochaya ine yamba tebi bari mu bwata abaiseke mokoro kungina bisagane iwo murebuya digere liga bono batebi mogaka akorwara usomo ngena momurocho tene na ero omze igwetabo no moiseke nare no agotene na ero akominyoka baka ochikorigere yomogaka onyoranga obe aka mattress bunoro meme anda mogaka tabruareti negete mattress yarire na burangeti tabwati ominyoka okwana no musacho oye omukwanira buya omuikaransira bunadari mattress yacha chinchi sana remo no burangeti boko kwa edufe ne comforter ochikorigiriye kabati onyora ebichiko bayibire bakorire orete ebichiko binde mogaka no mongena bayiko buya era nyoko era so kare gentoki kare moyo ekiagere tigamba tebie maenepi okorera nyoko na iso tari barabwokorera nayo kwerera inga kyokwerera ebisese byaombiro munogokora bona bunogokora nyoko bobe igobiko manyanga abanta bagotu igobagosiarwe menyari buna kisese koko bakorera buya abana begeranga abantu kibagotire igobakora gentoki bakoretwange abana okemwa ina abana baya nje mugwete abana barerire nyina abana barerire ise oyiyo ngobagwete ninje ana ye okonu kwarerete korera yane okonu omwana okorera yane kamorere buya sana irane yani itware gotera usino kwane okonu gake tari aitwarenge mwakorire buya omone nabakonye abamentere abagate momenyamo mwanchaine moigwanaine mogoteberania ekiagere kinyoka tigeire Yesu nechisemi obaire nobomo obaire kaki motige kyo aina ara masikani morabaye monu nore orio moinongo chinasoma nasoma bibungo bichieto iga lakini ati ansoma bike bona abana aba no mogaka okemwa bagoteba iga wogotu bwatenya nkona nguru wogotu bwatenya nkona nguru ndwari mbagori na mbogori ya toranda nyairo ingenjo bwete getero gintigero gitinke gweti lakini ngoja kere woru ati anja kabuya kera raro ya bande mwacha kere guyanja wogotu bwatenya nkona nguru ndwari mbagori na mbogori ya toranda nanda yanga metanchogu yabora irabanasanera igonga kinateba ikiriga haya tianda ara irora bogotu bwatenya nkona nguru ndwari mbagori na mbogori ya toranda nanda yanga metanchogu yabora irabanasanera bari mwategerere tumugano omongina asoete kurwara 1972 omondo tare iborwa 1972 yani
eta Maria yemo amagana kianda 52 na ngwanse na megwanse ebere nariyo mongina asoete kurwara chinguru chechi kagendera Gokera bari mwigu umucho ko munasoma agaikasa atete kuri endagera agaikasa atete kuri endagera bagatema kumubikira endagera guchia simekia na karo bamubikira kia omwari naende ekabora nga irabana akora gento ki makia akora turarero ekiagara bono mongina urarire akaro mongina ararire igara arabuya nkie kora nate bararabuya gokwase Yesu no kuya ondataboke arere gotimokera okuya gotasiriwe no mobe abanchwe nkibono tokwegera leroga tokwegera iga kero monto oiboire no mokungu amatukaye nigaba nasenye nchabarire moitabe Yesu mwanche Yesu mokora abo mosani tabo mosani wa matukabere abo mosani bwobogema abana bo kokemwa bono iso tigaire imanyete miaka amenyete agakora ni mubwete 12 ayina ayana umayete tonyigo bobe toteba nganga kinabo mokerere na mubuga ayina ayana nango umayete na bonda rukenya iro mu rukenya iro na uchi kumurukanya iro nyairo nchintu manyene muna tukurukana ka monto ayo mo akanyora monto ayo maka wone ki chifu mbuyore chifu mbuyore no yore kuruma agaso ataba chifu akamate chifu korwai igoto konyora abantu bakurukana nga rieta gete nayo kore gento ki aje korari tiga inkinta yata goteba akaro yesabe kwa somo salaba Samson karo musalaba igoro akarorangino koreranze no monto okoro kwa Yohana na watene ina nsemo Yesu akarigere Yohana akamatebia behold your mother ligereria nyoko engenchende bono nchenaruro omongino imoire osoe komorera Samson nayo momuro monene abana ba amino bagusike nande baragusike ekero bwesigete lakini se ko bari tutumaje embare mbako gusika na sama sikania yayo ni yera aba ororo korera iso momorerete lakini nande menta komorera mono ikera bono umwincheri oye urarire ubukendo no bonge nonye tari kubwate esimi mono mwara muchangarariria amurenka agaiga mwara mutarira mwacha mwaseka aga munyombe tie mutari koseka kende buya igo lakini era oseka mwana nabasisi ni aseria tari ya Yesu